Rasulullah neupeugah bak Saidina Ali, watée Rasulullah ka keuneuk wafeuet, "Ali, aku titipkan Fatimah padamu. Wahai Ali, aku titipkan Hasan dan Husin padamu. Wahai para ahli keluargaku semuanya, wahai para sahabat, kalau kalian sayang kepadaku, sayangilah kepada mereka." Dudoe geuulang lom lé Rasulullah bak Saidina Ali, "Wahai Ali, kalau seandainya engkau sudah tidak sanggup menjaga Fatimah, kembalikan dia kepadaku, biarlah aku yang mengurus dirinya. Jangan sakiti dia, jangan buat dia bersedih. Wahai Ali, lôn mohon bak gata Ali, bék tapeuweueh aneuëk lôn." Na tadeungoe geuklik Saidina Ali geumeusumpah, "Ya Rasulullah, lôn bersumpah, saya akan siap merasakan penderitaan demi kebahagiaan Siti Fatimah." Nyang keujeuet, dalam kisah, watée Siti Fatimah wafeuet, Saidina Ali treun dalam kuburan, watée geuseunyueng janazah lé ahli keuluwarga, lé para sahabat, geuteurimong lé Saidina Ali, watée geuneuk peuduek dalam liang lahat, Saidina Ali geukalon Rasulullah na dalam kuburan. Rasulullah sendiri yang menerima jasad Siti Fatimah. Bahaya, Teungku. Tanyoe meurusan ngon syahid-syahid nyoe bahaya. Man syahid hana seumayang mungkin, Teungku, urusan droe. Yang jelas, darah geuh nyan hana saban ngon geutanyoe. Lagée geupeugah lé ureuëng jameun-jameun, Teungku, na syahid batat. Deb na ukuran batat, hai batat, kiban lé, takheun ureuëng batat kan sama, yang namanya batat. Tapi geuh nyan na keuhebatan droe. Hebat, batat-batat geuh nyan, cuco Rasulullah. Uroe kiamat bagi, nyan urusan droe. Kayak bi hukuman barangkaho, ha, sing. Pakon han santeun pangkat. Tayak deuet-deuet geuh nyan, hana sesuai ngon alamat. Hana jatah deuet, meunyoe peugah-peugah beugét-gét. Beda syahid ngon geutanyoe, geutanyoe pat nyang na jakeuet, na nan geutanyoe. Syahid hanjeuet, Teungku, meunyoe syahid ka geupajoh jakeuet, berarti nyan ka masalah. Na syahid geujakeuet geupajoh bagi, adak gét nyan ka geupajoh, nyang gét nyan berarti geutanggong jaweueb keudroe ngon Rasulullah. Meunan. Hayeue. Kiban tapeugét man, igob nek Nabi. Geutanyoe, geuhaba nyan. Kadang soe-soe lé nek teuh. Ndak soe that. Ureuëng nyan mupat. Maka, Rasulullah neupeugah, "Lôn titip. Meunyoe neusayang keu lôn, sayang keu awaknyan. Lagée neujaga lôn, meunan neujaga awaknyan." Meunan amanah. Nyang keujeuet watée tapeugét acara-acara lagée nyoe, nyang peurtama geuyue muliakan nyang neupeumulia lé Rasulullah. Nyang toh nyang neupeumulia lé Nabi, keuluwarga. Nyang toh nyang neupeumulia lé Nabi, aneuk yatim. Nyang toh nyang neupeumulia lé Nabi, fakir miskin. Meunyoe kon lagée nyan, tanyoe hana teumasok dalam ureuëng nyang neupeugah lé Nabi ureuëng sempurna iman. Man bacut-bacut tatipeubuet. Kiban cara tapeubuet? Taikot Nabi Muhammad. Kiban cara taikot? Han tatu'oh ikot nyan hana tayak beuet. Maka ngon muphom, perbanyakkan salawat. Malam-malam Jumaat beuna tameudalail khairat. Bék tapeutheb ngon beuet simalam dan beuleu tameusalaweuet, leubeh-leubeh donya lagée nyoe macam. Lôn peusan bak ureuëng droen, artinya lôn peutrok amanah. Watée lôn meurumpok deungon Habib Muhammad nyang na di Simpang Ulim, nyang kadang-kadang na di antara geutanyoe nyang sempat menziarahi ataupun bertakziah bak uroe meuninggai beliau. Kira-kira 3 minggu 10 uroe nyang ka u likot, watée kamoe jak meurumpok, watée nyan daerah Dua Buleuen nyang ka u likot, beliau berpesan, "Kareuna lôn na lôn jak-jak, neuteupeue lôn na lôn meuduek-duek deungon ureuëng Aceh sidroe-droe sapat ataupun papa laén, neupeugah bak lôn, 'Abiya, neutulông sampaikan siat bak ureuëng nyoe, bak syedara-syedara tanyoe umat Nabi Muhammad, donya ka lagée nyoe macam, lôn berpesan, kareuna lôn neuk jak droe han ék lôn jak lé lôn ka tuha. Meu'ét nan lôn jak payah himat, payah geumat lé ureuëng nyoe. Lôn neupeugah, perbanyakkan istighfar, perbanyakkan salawat, karena itu obat untuk menenangkan suasana.' Dan lôn hana lé mutang, ka lôn peugah bak ureuëng droen. Tinggai sagai, meunyoe na panyang umu geubri lé Allah, malam singoh, lôn jak u Kuala Batée, ideh lôn peugah lom, lagée lôn peugah nyoe. Mana peugah that-that thot, Abiya? Karena amanah-amanah thot. Kiban bék tapeugah that-that thot. Ureuëng mantong lagée thot, nyang deungoe ureuëng thot, nyang batat ureuëng thot, akai mantong lagée akai thot, peue tapeugah ubat laén. Ya kan? Paléh ni mantong lagée thot. Maka ka payah tajok ubat nyan. Putra makna paléh, bék yo neuben teuh ih ka teumeunak goe kon. Bahasa Aceh nyan. Paléh nyan bahasa Aceh. Bahasa Arab, talbis, manék tanyoe hana geutong kheun, paléh kheun. Kok paléh kah? Nyan até geukheun paléh kon geuseueb teuk. Meuiblih kah nyang neupeugah. Han geutong kheun. Meunyoe bahasa Arab, talbis. Artinya pikiran gata ka dibalut lé pikiran iblis. Geukheun deungon talbis. Man lé ureueng Aceh kon talbis. Bak punyueng geuh paléh sang ka geupaléh. Lagèe jak beuet teungku. Dasar kalimat jak beuet kon jak beuet. Baiat. Hon jak, lôn keuneuk jak ikot baiat. Lé nèk tanyoe hana geutong kheun. Baiat-baiat nyan meuklok-meuklok that nam phom. Ho keuneuk jak, keuneuk beuet. Tulisan lagèe thot. B A E T. Baiat. Na i, óh lheueh nyan meunyoe teukeudi takalon ngon bahasa Arab, ba, ya, in, ta. Baiat. Jak beuet jak ikot baiat. Nyoe tanyoe tajak baiat droe teuh. Baiat peue? Tajak baiat droe deungon huköm Allah, deungon huköm Rasulullah. Maka nibak malam nyoe, seumoga geutanyoe teumasok nyang neukheun lé Abu Sa'id Al-Khudri, salah sidroe peurawi hadis Rasulullah, ahli dalam segala bidang ilmu agama. Beliau di saat meureumpok ureueng lagèe nyoe, nyoe tamon-tamon ureueng lagèe nyoe bak masa droe geuh jameun. Peue geukheun? Marhaban biwasiati Rasulillah. Maka bak malam nyoe tanyoe wajar taucapkan karena sama buet. Walaupun hana sama jeuet teuh. Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang wahai para pencinta Rasulillah. Selamat datang wahai hamba Allah. Kita datang ke dayah yang mulia nyoe bak malam nyoe. Untuk apa kita datang ke sini? Hanya semata-mata kita ingin menerima wasiat Rasulillah. Peue wasiat Nabi? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Peue wasiat Nabi? Mur ahlakum bis shalah. Nyan di antara wasiat Rasulullah. Teruslah belajar ilmu agama sampai engkau mengenal agama dan mengenal Allah. Teruslah engkau berada dalam dunia dan engkau tak absen untuk memerintahkan ahli keluargamu untuk ingat kepada Allah melalui dengan amal ibadah. Semoga geutanyoe rôh dalam kawan ureueng nyang istiqamah dengan wasiat Rasulillah. Semoga, insya Allah. Untuk meuseulaweuet, nyoe malam nyoe malam Jumaat. Malam Jumaat nyan beda seulaweuet, cukup jai geuyue meuseulaweuet. Étna lé fadilah seulaweuet. Di antara fadilah seulaweuet, Nabi neukheun, "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqa lil jannah." Barangkasoe mantong nyang han item meuseulaweuet keu lôn, nyan muwét-wét jih lam donya nyoe, han trok dalam syeuruga. Siapa yang tak mau bersalawat, dia akan tersesat jalan menuju dalam syurga. Nang keujeuet bèk taseutôt awak han tem seulaweuet. Han trok muwét-wét bak thot. Abéh minyeuk honda payah hue. Ureueng nyang han tem seulaweuet nyan hana toe ngon Rasulullah. Habib Umar geupeugah, "Meunyoe gata taneuk teumanyong bak ureueng uroe nyoe nyang tinggai dalam dunia, geutanyoe taneuk musyawarah, ngon soe tamusyawarah bak peungeut teuh? Carilah orang yang paling banyak bersalawat di antara kalian, dipastikan mereka berada pada pihak yang benar." Maken le seulaweuet, maken rayeuk harapan ureueng nyan ureueng beutôi. Pakon? Hana mungken le geumeuseulaweuet meunyoe gobnyan hana toe ngon Nabi. Lagèe nyan atoran. Meunyoe tanyoe taneuk meudoa bak Allah, taneuk yue meudoa bak ureueng, neumeudoa that keu lôn, bak soe tayue meudoa? Lihatlah orang yang banyak mengucapkan astaghfirullah. Ureueng nyang le istighfar, nyan ureueng nyan toe ngon Allah. Nya meunan. Meunyoe ka tajak, ka tajak deungoe, 'et bacut jeuet teuh, dang-dang ék tapeubuet, paleng kureueng ilèe tanyoe ka tadeungoe sampai jeuet. Dan hana ceurita piôh, meunan wasiet. Ha.